Parlamentu Nasionál lamenta Hospitál iha estranjeiru la halo atendimentu di'ak ba pasiente timoroan sira. Liuhusi plenária Parlamentu Nasionál segunda ne'e, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál lamenta ho atendimentu ospitál sira iha estranjeiru ne'ebé governu kontrata hodi fó tratamentu ba pasiente timoroan sira. Tuir deputada Carminda Carlota, ospitál sira ne'e la fó atendimentu di'ak ba pasiente timoroan, tanba governu la kontrola ho di'ak. Ospitál tolu ne'ebé governu halo kontratadu iha Indonézia, Singapura ho Malaysia. Tanba ha'u rona informasaun katak iha ita-nia pasiente balu, nia la moras boot ida, nia moras dada iis mak susar de'it, maibé kuaze fulan hitu ona nia hela ospitál ne'ebá. I agora nia atu sai, doutór dehan hein lai, hein lai to'o agora. I semana ida doutór haree nia dala ida de'it. La iha ema mak kontrola sira. I horisehik horibainrua nia sente dehan nia nehan moras, i doutór fokit kedas nia nehan hitu mak sai kedas. To'o agora pasiente refere oin sira-ne'e bubu hotu, oin sira-ne'e mean hotu. Tanba ita la iha doutór ida para atu kontrola ita-nia pasiente sira ne'ebá. Ne'ebé ami husu ba señór Vise-Ministru karik se bele ko'alia netik ho ita-nia Ministra Saúde ba para atu tau netik ita-nia ajente saúde na'in-tolu iha ospitál hanesan Singapura, Malaysia ho Indonézia. Aleinde ne'e, deputada Cristina Yuri Rebelo mós kestiona ho subsídiu ba pasiente sira ne'ebé halo tratamentu iha rai-liur, tanba pasiente balun la simu subsídiu dezde fulan Fevereiru to'o agora. Iha Jakarta, por volta de 80 pessoas mak seidauk simu sira-nia subsídiu husi Fevereiru to'o fali agora. Adidu nia servisu oinsá loos? Karik Adidu iha Jakarta ka iha hela Timor? Ministériu de Saúde nia servisu oinsá loos? Bele ona aselera pagamentu ne'e ka seidauk? Ou ita tenke ser hein to'o pasiente sira-ne'e hetan difikuldades mais de saida mak agora sira hetan daudaun ne'e? Durante ne'e, governu halo kontratu ho Hospital Mount Elizabeth, Singapura, Hospital Health Medical Center, Malaysia, Hospital Sanglah Bali, no Hospital Siloam Jakarta, Indonézia. Romualdo Neves, Jaime dos Santos, GMN.